Full buffs kaya pre. Full buffs, image agad, dali. Mabilisan, full buffs sa image. Tara, pasok blue. Blue na. Tara, tore tayo pre. Tore kayo. Tore lahat. Bilisang tore pre. Likod warehouse, tara, likod warehouse. Compress likod warehouse, papara image tayo pre. Dito, baka lang dito. Image niya, image ha. Dito lang, atay nyo tumulak. Kalma. Yan na, ready. 1, up. Tulak nyo na MP pre. Heal lang. Itulak. Okay, re-reset tayo. Magtutori yung Phoenix, Gip. Clashing pa sila. I-base lang muna, kalma. Reset tayo. Yung di namatay, doon lang kayo sa portal blue. 3, 2, tara, pasok tayo blue nga. Image niya ha. Image, party ka. Yung S-line, ba't ito, mako nga, kanan muna. Linisin nyo na to, itong mga naiwan para makapag-reset sila. Dito lang. Patay nyo nga yung S-line, yung nagtotore, dito lang. Mako ko. Isa lang. Dito lang. Para image. Harap lang MP. Wait nyo tumulak. Atras onte. Yung orek, harap. Ready. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. Gipalag nyo. Bawasan nyo. Phoenix pa, Gip. Nasa likod ng warehouse. Reset tayo. Base lang muna, kalma. Base lang. Tali ako, DC ako. Image base. Pasok blue. Dito lang muna, wala mo nang gagalaw. Kalma. 3, 2, 1, targalaw. Tore. Walang tatago sa G2 lang muna, kalma. Dito lang hanggang G2 lang. Tara, balik tayo likod portal, dali. Makro ko. Ito, rate team. Harapan nyo. Atras. Kalma. Yung Kobe Iharap MP, ready 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. Gipalag nyo, bawasan nyo. Phoenix na lang yan, Gip yung maiiwan, wala pa dyan. Portal lang kayo. Wait nyo lang kami sa portalan. Tara, doon na tayo mag-image sa blue portal. Pasok na. I-image dito pre. Linisin natin Phoenix. 3, 2, tara, pakanan. Palinis na to Phoenix. Tara, ready. 1, up. 2, up. Yung mga naiwan lang. Balik tayo, likod warehouse. Balik. Portalan blue. Uy! Namatay pa kayo. Compress dito. Wait natin, Tore. 1 minute pa. MP dito lang, kalma. Kalat kayo tutulak to Phoenix. Antayin na lang natin. G1 side nga tayo. Balik. Patay oras tayo. Pakanan, makro ko. Pakanan. Huwag nyo lang sunugin yung image. Okay, balik blue. Di natin kailangan kumlash. Dito lang, kalma. QC side pa rin yung MP gift. C6 sila, C6. Wala pa nagtotori. 3, 2, 1, tara, G2, makro ko, G2. Ito, G2 muna, ready. 1, up, 2, up, 3, up, gig. Pasukin nyo na C6, pasukin nyo na. Kung kaya mo, uwi nyo na. Sige. Reset tayo. Nasa base na lahat.
Dami pa dyan. Pasok tayo blue, pasok tayo blue, pasok tayo blue, pasok tayo blue. Sige, sige. Dadaan na lang kami Phoenix. MH dito, MH. Sige, sige. MH dito, tara Mako. Pa Phoenix base. Harap C4 ah. Ito, Macro ko. Okay, wag na. Machuchok kayo. Macro ko. Bumaba sila, Gip. Macro ko na, pre. Ayun lang, ang kulit. Macro ko, pa Phoenix na tayo. Yeah, Cry, pwede mga reso. Ito. Sige. Pepeso muna kami. Okay, dito lang muna, kalma. Nasa yung pwestuhan na Phoenix Gift. Yung namatay, mag-green nga kayo. Sige. Image nga image dito. 3 to Ataratore. Bawas lang. Atras tayo pag ano, meron na. Patingin ako likod. Tore. Magkaklas ata sila 30. Tore lang. 30 sila. Huwag nyo i-hit to ha. Bababa ha. Wala titira niyan ha. Okay, kanan. Dito lang, Macro ko. Yung mga umabol para image. Sabihin na, Cry. Macro ko, kaliwa tayo. Macro. Pasabungan tayo. Dito lang, kalma. Balik nga tayo doon. Ito Phoenix, harapan nyo. Ready? 1, up, 2, up. Okay, wala nga ball, dito lang. Papusin nyo. Heal lang. Phoenix sa baba ng Phoenix side. Baba Torre. Ito pa, likod. MP. Palagan nyo MP. Ayun, kinas lang kami MP. Hindi pa patay na kayo, magigreen tayo, pre. Papatore na ata yun, Gip. Nagtatawagan na. Image base, tara. Green. Tara, babas land. Dito lang, kalma. 3, wait lang, wag. Read lang yung Gip. Wait namin yung main. Dito lang, kalmahin niyo. Huwag muna kayo papitas, pre. Hanggat walang mauubos na main guild. Andito na pwesto nung Phoenix. Yung pwesto nila sa right. Ang chaos doon sa pwesto nila. Nasa slant kami. Gip. Huwag niyo pasunog image niyo. Wala pa nagtotore. Bumabawas yung MPG pa. Ah. 3, 2, tara baba tayo. Kaliwa. Paubos mo na MP. Harap tayo Phoenix, harap tayo likod. Balikan nyo na Torre, pre. Balikan nyo na Torre. Bawasan nyo na lang yung Phoenix. Wala, ubos ka. Kuha ng Phoenix. Ay, i-base mo na, image. Tara, green, pasok green. Tara, land. Sila muna, wag kayo tumira. Huwag niyo sabayan sila gitlit. Kalma lang. Tulakin ko kaya to Phoenix. Okay, wait lang, kalman niya lang. 55. Dito lang, kalman niya. Pero di na ito One. Huwag niyo nga muna kulitin para mag-tore UMP. Kasita na lang natin. Wala. 100. Di na makukuha to. 3, 2, 1. Tara, baba nga. Paret sa Phoenix. Tara. Ready? 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Kahit mamatay kayo, magpapareset tayo. Andito MP sa Dominis. Reset tayo. Di tayo magpapagreen. Papatay na kayo, pre. Papanok tayo. Medyo malayo yan. Di tayo mag-green, ha? Kasi nga muna, remage.
Tara, blue. Pasok niyo, blue. Pasok niyo. Atin to, kalma. Patayin niyo nga yan. Itong nagtotore. Patayin niyo nga to. Tara, tore nga. 30%. Di ubusin. Patayin niyo to, tore. Tara, warehouse. Likod warehouse. Balik. Dito lang. Pa-pull back na party ko. Pa-reveal. Hindi ko alam. Saan ba yan? Diyan muna ka. Sa pizza ata nila yan eh. Renta daw git. Dito lang kalmahan niya. Oo. Copyright bro. Pag tumulak yung MP galing QC, wag nyo tulak agad ah. Dili ko pa yun eh. Kalmahan nyo dito, atras yung ante dito, makro ko. Dito lang. Re-image party ko. Tara makro ko nga, G2 tayo. Okay, balik. Likod warehouse. Ito lang, likod warehouse daw. Huwag nyo ipasunog image. QC na MP ah. Sige lang. Dito lang muna, kalma. Makro ko nga. Paray tayo, pre. Dali. Dito lang, right side lang. Kalma lang. Phoenix. Balik tayo pa Portalan Blue. Dali. Eto Phoenix oh, nagtotore. Okay, bugawin lang. Bugawin nyo lang. Wag na. Dito lang. Pepesto yung MP eh. Dito lang, kalma lang. G1 yung ano, Phoenix. Ipa. Ayan na, harap MP. Ready. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. Di likod pa Phoenix. Harap lang likod. Phoenix pa, ready. 1, up. 2, up. 3, up. Dili, mabilisan magtuturo to. Image base, dali. Image na. Blue tayo, blue. Peto lang full back pre, dali. Lalasit lang tayo. 80% pa. Dito lang, balik. Kalma. Ugawin lang natin. Para di magtore. Dito na kayo ma-pull back. Dito lang. Sige. Remix yung party ko. G1 pa rin yung Phoenix. Pusog niyo ang ante dito, Mako. Okay, harap lang. Dito rin lang tayo, pre. 1 minute na lang to. Okay, bugaw-bugaw lang sa Phoenix, pre. Walang sasagad. Bugaw-bugaw lang. Huwag niyo patore. Huwag niyo pa-damage ng tore. Huwag niyo masyadong kulitan, ha. Baka lumikot na yung MP. G1 pa rin yung Phoenix. Na MP ah. MP, harap MP. Ready? 1, up. 2, up. Phoenix na lang to give. Flashing sila, likod warehouse. Phoenix, MP. Base. MH base. Tara, pasok na agad blue. Kahit walang full box, dali. Mabilisan. Ganito. Ibugaw lang. Atras. Bugaw lang. Atras na. Huwag kang mag-pull, pre. Kalma lang. Sabi niya. 25 seconds. G1 side, dali. G1 side tayo. Di na makukuha to. Pupush na natin yung MP. Harap MP kanan na. Wait lang. Kalma lang. Pakaliwa tayo. Phoenix tayo. Makro ko G1. Hey. 3, 2, tara G1. G1 na. Tulak nyo na. G1, ready. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up.
C4 gift, MP. Pag-inggit, pikit! Ano next gift? Center next, no? Kasi ulit. Base. MH, tara green. Pasok na. 3, kontra, baba na. Basag territory, dali. Tuloy natin to. Phoenix, sarap na Phoenix, sarapan nyo na Phoenix. Gagi, ang bilis nila. Ibawasan nyo lang Phoenix, bawasan nyo lang. Yung mga FS, angat nyo na nga sa portalan ng green. Tara, pasok agad green. Habol na green. Dito tayo RG green, dali. MH nga, MH. Baba, slant. Saan nyo ipigip? Tara, bawas tore. Alis na lang kaya. Bawas. Tara, kanan, makro ko, kanan. Dito lang, kalma. Kapuha na. 3, kontra, makro ko. Pa-upper hydro, ito, Phoenix, ready. 1, up, 2, up, gito lock nyo, palinis. Raid team, harap raid team. Ready, 1, up, 2, up, 3, up. Yung mga FS, angat nyo na green yung mga FS. Yung buhay, angat nyo na, huwag na kayo magabol. Angat nyo na green, dali. Pasok green agad nyo namatay. Pasok na green. RG tayo green. Image nyo? Image 3, kontra baba. Baba, right side. Phoenix, wait lang, kalma, walang tutulak, ready. 1 up, clash nyo na. Andito din na MP. Gip. Tore. Bawasan nyo MP. Okay, boss din sila. RG tayo base, mabilisan. Tara, image na nga, base, Tara, pasok tayo green. Dali. Pasok green. Tara, slant na. Okay, walang nagtotore, 100 to. Tara, macro ko pa, 30 tayo, pre, dali. Dito lang, right side. Andito, MP 30, gipa. Phoenix, sarap, ready. 1, up, 2, up, 3, up. Sa pwesto na Phoenix, baba ng tower. Dito lang, reso patay. MP pa, gali track, ready. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Iubusin nyo to, pre. Iubusin lagi. Ay, nalikuran kayo, gago. Ito na green portal, gar. Tara, pasok tayo green kit, wala pa image. Sige. 1 minute. Dito lang, kalma. Tara, slag. Baba tayo. Right side. Reso nyo to. Kalma. Kalma lang, ha. 3, 2, 1. Tara, tulak MP. Phoenix, ready. 1, up, 2, up. MP na lang, gip, ha. Pasuyo na lang, gip. Harap palikod na. Likod na. MP, ready. 1, up, 2, up. Doon pa rin yung clashing gip, ha. Okay, pabawas. Dito pa rate mo, bawasan nyo lang. Wag mo na i-clash. Ubos na. Okay, pasok na green namatay, pasok lang. Doon tayo mag-RG. Sige. Pasok lang green. Wala ba party tong chama? Image na. Tara, baba. Dito lang. Kalma. Sige, kalma. 27. Tutulak namin ng MPG pa. Huwag na. Wala na oras. 3, kontra baba. Wala na oras. Tara, kaliwa. Tara, tulak na to. Sabungan. Babaan nyo. Baba. Ready, 1. Up,
2, up. Ibaba nyo. Malilikuran kay Phoenix, pre. Okay, ubos naman yung ano. Enter na next. Kibis tayo. MH. Tara, baba. Pa-center. Huwag niyo tirahin to, ha. Lois dito, ha. Ano? Tore. Dali, 61%. Left side tayo, left side kayo banda. Tara dito macro ko. Lois G. Epe na tayo. MH nga. Tara macro ko nga tayo kabila. N. Low MP. Macro ko lang. Dito lang. N lang. Tingin ako likod Bray. Nimrod, magagaling sa likod mo, Chia. Yeah, layaan niya. Kaya. Okay, compress, image tayo. Macro nga, Lois G nga kayo. Namatay yung Nimrod sa QC gift. Namatay yung Nimrod sa QC. Nasa pwesto na natin kanina, Michi. Eto na, MP, ready, 1, up, 2, up, 3, up. Lois G ang gift, Reso patay. Kaya harap pa, Phoenix pa, huwag ka matras, ready, 1, up, matras nyo. Okay, base na. Nasa kami. Base, mabilisan dali. KMH dito. 3, 2, tara pa ba, Lois G, tara. Lois G, silip na, Tore. Bubugaw lang tayo, Tore, ready. 1, up, Tore. Tore, nice one. Atras, sige. Clash yun na to. Nasa gitna to, Gip. Flashing gitna. Ibawasan nyo lang yung mga FS pwede na kayo mat base para di na kayo matagalan. Tore yung MP Gip. Base. MH, baba tayo agad. 3, 2, tara baba. Lois din na. Diyan buhay Tore Gip. Dito lang macro ko. Dito lang, kalma lang. Yan ang kailangan mo flash. NN nga. NN tayo. Rate team, Kita nyo to, rate team, Low SG, rate team Gip. Rate team Low SG. Dito lang kayo. Remix lang. Bugaw lang. Walang tutulak. Bugaw lang. Atras na agad. Kalman niya, pre. Dito lang. Huwag kayo papitas. Bubugaw lang tayo. Dito lang. Lapit nga dito, onte. Wait lang, kalma. Wala pa MP. Kalma lang, dito lang. Macro ko lang. Remage tayo dito. Huwag kayo makulit, pre. May MP pa eh. Sige. Patingin nga ako dito, likod. Ito, dito kami. Dito ka. Sa MP side yung MP, Dave. Harap, Low SG yung MP, Gip. Okay, harap likod. Ready. 1, up. Sa Phoenix ka na lang, Gip. MP na, MP. Tingin Tore. Ubus na MP. Ito ang Phoenix, waving. Okay, harapan nyo na Phoenix. Likod nyo. Harapan nyo na. Ubusin nyo na lang to. Paubos. Tara, Low SG.
Low SG, low SG. Baba, low SG yung namatay. Dito, mako ko. Ay, no. Salubong raid. Raid. Paubos na lang raid. Tara. Angat nga muna yung ano, yung buhay. Angat niya muna. May Nimrod dun eh. Matay oh. Sige. Base mo na. Yung Pentel, salin nyo. Si Martin. 3, 2, tara baba. Image nyo. Baba. Palit tayo. Painin. NN. Sige, NN na. Dito lang. Harap likod, Bray. Para baka bumuntot yung ano, MP. Ito, Phoenix, ready. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. Phoenix. MP pa. NN yan, ano, gift. Likod pa, raid. Gila, lang yan. Crashing sila. Cross. Buo MP. NN. Base. Image na base. Tara, baba. Pwede kami dyan. Low SG. Torre. Ready, 1. Up. 2. Up. Huwag niyo isagad. Baka may Phoenix, ha. Atakin nyo nga pa, low SG. Atakin nyo pa, low SG. Reso patay. Ijan mo na kaya, pre. Pasal dumi. Tara, baba. Baba yung namatay, baba. Tara, low SG. Tara, clash na natin to. Ready, 1. Up. Phoenix 2, galing up. base natin. 3, up. 4, up. Clash yun na Phoenix. MP pa. Galing TH. Macro ko. Tuloy natin. Likod. Raid. Gip, magtuturi yung ano, Gip ah. MP Gip ah. Di sila sumali. Baba na yung namatay. Dali. Macro ko, low SG. DB galing. Ito, TH nurse. Harap, MP. Ready, 1, up. 2, up. 3, up. Diyan lang kayo sa bridge. Bridge lang kayo. I-choke nyo. Gago, no. Bawasan nyo. Pa yung boy. Base na. Base nyo na. Magre-reset na yung MP. Basag din yan. Base na. MH. 3, 2, tara, baba pre. Low SG. Tara. Pa-Phoenix, tara, pre. Macro. Bugaw lang to. Kalma. Tara, NN. Pwesto NN. Harap, MP, galing likod. Ano reso nyo to? Kaya ba? Okay, wait lang. Low SG yung MP, gift. Low SG MP. Likod, rate team, pre. Putang, ano mo? Pareso lagad. MP pa, palag nyo na. Phoenix na lang yan, gift. Magtotori, gift. Pinasok namin na MP. Galing NN. Base na. Mabilis ang base, dali. Sige. I-image nyo. 3, 2, tara, baba. Baba na. Sino nanalo dyan? MP? MP. Last G. 3, 2, 1, tulak. Nice one. Nice dinoy, pre. Tulak, palinis. Reso agad patay, tara, NN na. Reso na patay. Rating pa, already. 1, up. 2, up. 3, up. Reso patay, NN kayo pwesto. NN lang. Habol dito yung nasa base, pre. Yung di marereso. Macro ko. Ito lang, kalma. Tingin kayo likod ah. Yung may mic. Harap, MP, likod natin, pre. Kalma, walang tutulak, macro ko. Low SG, tara, low SG. Low SG, galaw agad, pre. 3, 2, 1, tara, tulak na, MP. Ready? 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. I-clash yun na.
Flashing kami, low SG. Ayan pa, raid team pa, pre. Palag nyo na, palag nyo na, palag nyo na. Angat nyo na, angat nyo na, angat nyo na, angat nyo na yung mga EPS. Lalo na mga EPS. Angat nyo na. Base. Tara. Wala mo na magdadrop. MH. Papula tayo. Pula. 3, 2, 1, tara, Torre, pre. Wait lang, kalma. Kalmahan nyo. Harap, Phoenix na, ready. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. MP pa. Choke nyo lang. Sa pa, ready, 1, up, 2, up, 3, up. May rate pa. Sige lang. Dikit nyo sa kasama nyo, pre, para maubos yung raid team. Tara, pula. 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 Tambay nyo sa pula, tago kasi invulnerable. Dali. Para makalasit tayo, Torre. Sige. Pula na. Huwag na kayo magabol, pre. Baka makalasit yung Phoenix sa Torre. Pula na. MH, tara, makro ko. Patore. Phoenix, harap na Phoenix, ready, 1, up, 2, up. Clash nyo na Phoenix. Dito nga kayo tumambay sa, lawa side nga. Lawa side na. MP pa, harap MP. Lawa kayo, pre. Tara sa MP, clash na. Ready, 1, up, 2, up. Palinis na lang, Bista. Drop tayo, pula tayo. MH, tara, pula. Makro nga, lapit, Torre. Dito lang, kalma. Grass. 3, 2, 1, tara, tulak na, clashing. Ready, 1, up, 2, up. Papansin ng MP, pre. Pahil nga. Huwag nyo tirahin sila gip. Tara, Torre na. 12 na lang to. Tara, red. Red tayo. Yung namatay, pasok red. Red muna, kalma. Sige lang, gip. Kalmahan nyo. Andito na lawa Phoenix. May raid team kanan sa grass Kalmahan nyo muna yung Phoenix, Gar. Baka di natin maharapan yung raid team. Sige. Kalmahan nyo, pre. Di pa gumagalaw Phoenix. 3, 2, tara, road. Tulak na, patuloy. Ready, 1, up. Angat nyo tuloy. Angat nyo na tuloy, pre. Angat nyo na tuloy. Malilikuran kayo raid team. Linis. Raid team likod, pre. Sabi niya, tulay Bumabawas ata yung raid team. Base. Tara, red. Image nyo na, red. Di, nasa red kami. Okay, harapan nyo to. Raid team lang, wala tutulak, wala lalabas. Andito lang yung raid team lang. Macro, tara dito tayo baba. Ibawas-bawasan nyo lang to Phoenix, lang nyo to. Wala angat. Dito lang, kalma lang. Sige. Patingin ko, Dave. Lalo na lawa. Ready tayo, Lawa rin team. 7. Grass nga kayo. Sige. Nagpag-grass ako. 3, 2, 1, tara, tulay. Angat nyo, tulay. Tuloy muna. Palinis tayo dito, mga men. Ready, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Paubos, pre. Reso patay. Likod pa, raid team. Ready, 1, up, 2, up, 3, up.
Iangat nyo na base na, base na, base na, base na, base na. Base na, base na. Ano next story, Gip? Base na, papasi tayo, pre. Base na, dali, dali. Papasi tayo. Muning, sila po si Gills. MH, tara green. Tara, baba. Baba. Tore. Pwesto kayo to. Tore na. Wala na mag-aabol dyan, pre. Tore mo na. Oy, tore mo na. Tara, right side, pwesto. Ito, right team. Ready. Wala habol. Kalma. 50 to 50. Up. Pwesto ni 50. Harap likod Harap lang likod. Phoenix. Kalma lang. Tabungan nyo yung Phoenix, Gip. Bugaw sa Phoenix. Bugaw lang. Walang sasagat, pre. Ganyan lang. Bugaw lang. Yung hero. 3, 2, tara, tulak na. 30. Sabungan. Ready. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Reso patay. Balik na kayo lower bridge na. Yung di marareso, pasok na kay green. Doon kayo sa FT, Gar. Alam nyo FT? Yung pwesto ni, Yan yung FT, pre. Easy. Para image dito. Baba na lang yung dinareso, pre. Sige. Kalma lang, dito lang. Phoenix Dito lang. Pag umamba, huwag nyo itulak. Antayin nyo sila tumulak, pre. Ready? 1. Up. 2. Up. 3. Up. Harap lang agad likod. Pareso nga. Di wala nang tutulak na malayo. Harap likod. MP. Going grass. Ready? 1. Up. Bawasan nyo na lang MP. Bawasan nyo MP. Tara, green nga. Mag-emish tayo, green. Tara, pasok lang green. MP doon. Sorry. Green na. MH nga. Pasilip nga tayo, Tore. Kaya wala nito, Tore. 88 to. Dito lang. Tara sa 50, Gar. 50. Okay. Phoenix, ready. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Reso. Yung di marareso. Huwag nyo nakabuli sa Phoenix, Gar. Diyan lang kayo. 50, Gar. 50 la 50. Pareso ko, Dip. Pasok lang rin yung namatay, habol agad dito. Iikot. Habol dito yung pre. Yung dinareso. Dito lang tayo, 80, pre. Kalman nyo lang. Ganun lang, antayin natin sila tumulak. Ay na, Phoenix ulit Huwag nyo itulak. Antayin sila. Ready? 1. Up. Hit. Bawasan nyo. Harap lang likod harap lang. Ready? Galing grass. Ready? 1. Up sa MP. Angat nyo na green. Angat lang green. Tara, pasok green. Umangat yung MP sa green. Tara, pasok green. 8 7 6 5. Dito lang, kalma. Emish lang. Slant, tara slant. Okay, 100% Tore. Nasa slant lang kami, Gip. Di kami makababa. Nakapwesto sila dalawa. Last time na yun, yung sa may motor na bito. Sa motor na bito. Okay, kalma lang. Okay, huwag nyo na bawasan Tore, pre. Tapos yan. Sino ba maganda tulakan ito? MP Phoenix. 20 seconds. Okay, kalman nyo, pre. Kalman nyo lang. Patay oras lang. Phoenix tulakan natin may pag 20 seconds natin yung tutulak. Ano next? Hit. Enter. 3, 2, tara pa kanan. Tulak na natin Phoenix. Enter na next. Ready? 1. Up. 2. Up. Di walang mag-habol doon. Dito lang. MP pa. Likod. Ready? 1. Up. 2. Up. 3. Up. Clash yun na.
Malinis tayo, base tayo, base tayo. Papatay na kayo dyan, pre. Hindi na tayo mapapagreen. Center yung next, malayo dyan. Base image. Tara, baba. Image mo na lang yung naiwan din. No SG. Tara, NN. Pasuy ako dyan likod, Bray ah. Sige. Ihali image na. Likod na, Nimrod. Sige lang, Umangat sige kayo lang. si. Kalmahan nyo yung Nimrod. Wala pa nagpapakita dito eh. Phoenix ah. Kiara Phoenix, ready. 1, up. 2, up. 3, up. Gago, makatingala. Hi, palagan nyo lang. Palagan nyo. Kaya pa rin. So, Reso patay. Balik na kayo, NN. Balik na kayo, NN. NN, Direct waiting pa, pa. direct Ready. 1, up. 2, up. 3, up. Palag lang. Sa NN lang tayo, pre, ha. Sa NN lang tayo papalaga. Walang habol. Baka magulat kayo sa MP. Dito lang muna. 3, 2, ang tulak MP. Tulak, nakatalikod to. Ready. 1, up. 2, up. 3, up. Paubos MP, pre. Paubos MP. Baba na yung namatay. Baba na kayo. SG lang, baba na. Gapang. Makapagtore ata yung Phoenix, gago. Phoenix. Ay, nag-low SG yung Phoenix. Angat nyo. Base lang. Nag-low SG yung Phoenix, gip ah. Paano na yan, patore na. Michi. PMH dito. Baba, low SG na. Nagtutore na ata yan eh. Bugaw, pre. NN. Wag. Dito lang, kalma. Low SG lang. Tingin likod. Likod na, Harap likod. Ready. 1, up. 2, up. MP, likod to. Harap na Phoenix, likod nyo. Low SG yan, gip. Base. Panalo Phoenix. Tara, mabilisan, makapag-tore to. PMH na. Ratio, baba. Ratio na. Habol na lang yung makakahabol. Hindi bugawan naman. Tara, tore. Last tore. Ready, 1, up. Tangina, hindi pa umabot. Paubos. Tara, tore muna. Basta tore muna. Harap MP, galing low SG. Ready, 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Paubos. Tore nyo, bawasan nyo nga tore, yung naiwan dyan. Bawas nyo tore. Yung nagpa-MMR, angat nyo na. Tara, base. MH, tara, baba. Low SG na, baba. Nakabawas ka, Gip. Dito lang, kalmahan nyo. Tara, pasok nyo inin. Phoenix, ready. 1, up. Okay, walang sasaga. Dito lang, NN lang. Kalmahan nyo. Tara, bawas story. Wag. Kalma. Pabawasin nyo MP. Re-image dito, pre. Re-image. Tara, bawas story. Discard nyo pag atras, ha. Kaya atras. EMPL, Tore ulit. Heal nyo lang, pre. Atras. Harap Phoenix, di walang sasagad. Harap lang. Reso agad patay. MP, ready. 1, up. 2, up.
Dito lang kayo NN. Dito lang kayo NN. Huwag mo na i-clash, pre. Wala nang oras, Michi. Wala na pala oras. I-clash yun na. I-clash niya, clash niya. I-base muna. Ano next neto, Gip? Pass. I-base, image. Basta tayo, pag-green, tara, green. Baba, FT ka. Kabi ako dito. Ito, clash nyo na to, ha? Ready? 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Ready lang tayo sa MP, pre. Ready lang MP. Dito lang, macro. Sa atin to. Sa atin to. Reso pa tayo. Baba yung ano. Di na reso. Dito lang. Huy. Wala akong kuman dyan. Ano Panukan yan? yung raid team Michi. Sige. Dito lang, kalma lang. Phoenix yan. Ito na yung Phoenix Harap na Phoenix, ha. Kalma lang. Walang tutulak, wala sa salubong, pre. Dito lang. Compress, remage tayo. Remage. 30 MP gip. Macro ko, lapit lang onti. Dito lang, kalma lang. Antayin natin sila mag-flash, pre. Dito lang, wag niyo bugawin yung Phoenix para mag-flash sila sa MP. Raid team Harap raid team, galing Phoenix, para image lang dito, pre. Eto, MP, flashing na, ready. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Bawasan yung Phoenix nga, Phoenix. Kailangan bawasan Phoenix. Sige. Tara, base. Si Angelo Dave pa invite. Di-base na, kalma. Tara, MH. Pasok green. I-party ko dito na mag-MH. Wala titira sa raid natin, ha. MH mo din. Wala titira raid. MP pushing Wait lang, kalma. 3, 2, 1, tara, tulak MP. Ready, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Diyan kaya pumaysto kayo, FT ka, huwag na kayo mag-abol 30, pre. May Phoenix pa, eh. Busin nyo na yun, oh. Ang dami pa dyan, pre. Iangat nyo na nga, yung di makakapag, ano. Tapos pasok agad yung namatay. Pasok green. Angat nyo. Buya, Phoenix. MH. Image dito, pre. Slant lang muna, kalma. Tara, bawasan nyo to. Yung abot lang, huwag nyo isagad. May MP pa eh, makakatay MP, pre. Dito lang, huwag kayong papitas. Reso agad patay. Ano MP Naangat to MP, ha. Yung OP mo. Nice one. Iabol lang agad dito. Abol agad dito. Namatay pa kayo dyan. Di pa. Nakapwesto lang. Dito lang kami sa tulay. Huwag nyo muna bawasan, pre. Kalma lang. Ready nyo yung pang-lasit yung ano nyo. Image nga dito. Ready, ha. 5% pre. Lalasit tayo. 23 to give. 30 yung MP. Sige lang. 24% to. Wag muna, kalma lang. Ready lang. Lalasit to. 3, 2, tulak na MP. Ready? 1, up, 2, up, 3, up. Galo, tore nyo. Kuha ng MP yan, boy.
5, 4, 3, 2, 1. Nahabol pa. Puta. Sige lang. MP Phoenix naman yung nakaano eh. Makapal pa pala yung Phoenix doon. Ano next? Next gift. Tara, red. Image niya. Story. Rate team ha. Tingin kay lawa ha. Tingin ng lawa. Pag gumalaw yan. Sorry. Hindi mo binabahala. Tama ko. Dito, grass. Dito lang. Yung red team nasa taas, gift. Taas ng lawa. Taas ng red. Remage. Huwag nyo nakabulin yung red team. Ang kalat natin ha. Pakitulak ka, kulang kami dito. Yung raid tapos pa rin daw Mitya. Sige lang. I-remiss lang dito. Mahaba pa oras eh. Habang lang eh. Wala dito. Ano lang to, raid lang to na sa amin. Baba na Mitya, nasa lawa na. Sige, pwesto tayo lawa side. Wala, hindi. Raid team lang to. Nasa taas eh. Machuchoke kami, gagi. Macro nga. Nurse nga. Page nurse nga. Dito lang. Remage tayo. Sige lang. Antayin nyo lang, baka bumabayo yung Phoenix dito eh. Makakuha pa ba sila? Makaka-asper pa ba? Pag nakuha nila to. Pabil nga, agree. Pasilip ako lawa, Dave. Sino dyan, Dave? Wala. Hindi, ito ang MP ha? 3, 200 MP. MP, low MP. Kalma, Phoenix na, pre. Phoenix. Kalma lang, masasandwich tayo. Dito lang. Balik niya dito. Masasandwich tayo, Phoenix. Dito yung Phoenix sa gitna, nakabang lang. Awa. Atras yung haunte. Iharapan nyo lang. Macro ko. Eto, Phoenix, harapan nyo. Ready. Tulak, ready. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Ubusin nyo. Reso pa tayo. MP pa, likod. Ready. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Palag nyo MP. Bawasan nyo to. I-base muna, pre. Base na. Papa-image tayo dito. Kalma lang. Wait lang. Tara, image. Red. Hindi pa kayo itabol, ha? Dito lang, Macro ko. Dito tayo sa Phoenix. Harapan nyo lang. Macro ko. Antayin nyo. Huwag muna kayo lumabas, pre. Dito lang. 3, 2, tara, tulak na. MPO, right side, ready. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Palag. Dikit nyo sa party nyo para mahil kayo. May Phoenix pa. Pre. Ano ba yung iba kasama ko? Tara, red. Pasok red patay. Nasa lawa yung Phoenix dip. Image nga. Eto, kalma lang. Road. Tuloy. Ready. 1. Up. 2. Up.
EMP, harap lang MP, oh, matras sila, oh. Pwesto nyo, pwesto nyo, pwesto nyo. Ready, 1, up. MP na, tulak na MP, pre. Tulak nyo na MP, tulak nyo na MP, tulak nyo na MP, tulak nyo na MP. Sige, sige, sige. Okay, clash na, clash na, clash na. Ano ba next? Ano ba last? Center na yan, boy. Center? The center, di ba? Sige, sige. Okay, ato na base. Ato na base. Center, no? Last na. Tara, image niya. Guys. Ah, sige. Wait lang. Bigat Sige. natin MP, ah. Okay, kami na, kami na. Tara, tore. Basta yun, eh. Gago, pwede nga sa inyo dapat, eh. Remage. 3, 2, 1, tara, macro ko. Low MP. Macro ko, sunod lang macro ko, pre. Low MP ang flashing na yan, Mitch. Ito, ready. 1, up. Ay, gago, kayo na lang, naubos nyo pala, gago. Ito, Rimrod pa, palo nyo Rimrod, oh. Takpo, mga inutil. Tara, low SG pwesto. Low SG. Remage. MP, ah. Low SG manggagaling, boy. Ano, MP? Harap lang, wala tutulak, pre. Machuchok yan. Macro ko nga, galaw nyo nga. Dito lang, dito ka pwesto. Okay, harapan nyo na MP. Harap lang, yung 6, oh. Ready, 1, up, tulak na. Tulak. Okay, base. Ah, low SG lang. Diyan lang kayo. Baba na yung namatay. Ito tower, Phoenix, ah. Wala na. Nagtutore ng Phoenix. Oh, tapos. Wala, mas kinikip eh. Ay, yung Nimrod daw, pansinin nyo to. Oh. Tara, low SG lang. Low SG. Nice yung katip. Kalma lang. Wala pa kami image. Tara, galaw. Dito nga kayo, inside. Inside nga kayo. Tara, boss story. Boss story, pre. Okay, atras. Ikakat na MP yan. Iriso pa tayo, boss story ulit. Atras na. Yung tagalan mag-react, pre. Maawa kayo. Compress. I-bawas lang. Ayun Phoenix, ha. Okay, kalma, bawas lang. 10% tigilan natin Torre, ha. Tapos babalikan natin, ha. Pa 10% lang natin, pre. Pushing na MP, ah. Pa 10% lang natin, pre. Tapos isang ano. Kalma, dito lang. 3, 2, 1, tara, Torre. Ready, 1, up. Ate niyan. Ang ina, ang layo inatras nyo. Ano ako hanap PK, yes? Okay, base muna. Base. Wala pa, may oras pa. Ah, kaya pa to. Try. Tara base image, tara baba. Let's go. Huwag nyo isagad atras sa NN. Dalasit lang tayo eh. Okay, clash na lang natin to. Tara, ang gulo na. Ready, 1, up. Clash na. Kill already. Clash na. Kill already nyo, pre. Tulak nyo na Phoenix, oh. SG na to. Party nyo, pasuyo.
Party nyo sa pasuyo. Di pasuyo, ano, Dave. Hindi. Kailangan ano, manalo lang tayo. Sige, nice Gigi. Uli, ngayon lang ito. Makuha lang natin yung Saturday tsaka buong next